Kurason grandi, hóbennan ku tuma rísiko, hóbennan ku ta sòldá, guerero, nan a bini full e kamp, ta tin un par ta train promé kaba, esnan mas chikitu a train e siman aki disfrutando di nan fakansi i komo final nos a organisá algu leuk ku nan por demostrá na nan mayornan, na nan tante, koleganan, primanan, whoever ku ta públiko ku ke bin wak, bin wak nan i apoyá nan i esei e pueblo di Boneiru a hasi tambe, sala tabata yen, mi ta hopi gradisido p'esei. Pasobra esei ta mustra bo ku e deporte di bòkseo por biba na Boneiru. Kontentu, nos akinan souiso ta train, mi ta spera ku mas gym na Boneiru tambe por tuma e deporte aki na serio. Esei tin hopi potenshal, no solamente pa e deporte mes, pero tur e lokualnan ku bo ta siña, e perseveransia, e dominio propio, e propósito, e dedikashon, e disiplina, tur esakinan bo por translate over den bo bida personal. Dus asta si bo no sigui ku bòkseo, bo ta siñando hopi si for di bòkseo. Dus si mas djen por bin aserka, nos por tin mas turnoinan durante di aña i no solamente un bia pa aña. Manera bo por a mira kon fuerte ku e batayanan a bira kuantu kuantu moketa ku a wòrdu tirá, al final e ta un spòrt, nan ta keda spòrtif, nan ta brasa otro i duna otro man i bisa otro pabien na esun ku gana i esei ta mustra ku esaki ta un deporte. Ya, e ta e ta bringamentu bèrdat, pero e ta bou di reglanan. Ami ta na bo pèrmit pa mishi ku mi, abo ta duna mi pèrmit pa mishi ku bo, anto esun mihó gana.